Ajawui khamataiya paobing. Tangkhul Naga Long President ngaphamwui vang nomination paper November ngaphei kachāngwui tarik 17 to 24 eina tangda shomihaira. Aruihon CM na Go to Village kasā hi kaphungwui HAC na sāki kajina da Advocate Daniel Ramsa na hānga. Senapati li Go to Hills 2.0 hi masāpaimara da District Frontal Organizations na phongshok haira. Leikhayang ngathor, The Tangkhul Express News chungsangla Jajo ina pāmida lei. Ajawui pao Maisa ina nganāngarumsa. Tangkhul Naga Longwui President ngapham masai kahaiwui vang rākhara December khayonwui tarik 9 thang midterm poll election sāra da langzin sāhaira. TNL President ngaphamwui vang nomination paper November ngaphei kachāngwui tarik 17 to 24 eina tangda mishokra. Nomination paper misang khavai khanaowa zimiksho November ngaphei tarik 30 na. Nomination paper December khayon tarik 1 thang Maisa eina mayar yangra. Nomination paper withdraw na khayon tarik 3 thang sāra. TNL President ngaphamwui polling date chi khayon kachāng tarik 9 thang ngathor 7:30 li haophokra. Result la chithang shokmira chiya. Somdal Village Authority wui Chairman Ramrei Ruiva na Manipur Pradesh BJP wui President A Sarda Devi li ram hili mangasāmmilu da kahāng maram yaruili tharkhami chitheida lei. Parliament na 1972 li Village Authorities li Section 16 wui azingli mikahai pangshap singkakhuina chiya. Aruihon CM na Go to Village kasā hi kaphungwui HAC na sāki kajina. CM na sāra jiakha Village Authority li ngasanda Village Authority wui khamayā zanglaga khaninina rani chi ngarumda singkaki kajina da Advocate Daniel Ramsa na hānga. Kha Village Authority li mangahānla CM na khalatta rani chi semlaga khali rākazang hi ithumwui custom kala Village Authority Act 1972 wui Section 16 li matung makānda kasāna jiya. Kha akhavāwui khamayā makhuila marāzangpaimana kaji hi khanao eina tangda leiching khavai British sorkarna kha kajivawui authority li ram chiwui identity ngak khavai law and order wui pangshap mikahai hi kha kajivana shichinmilu da pongaiya kaji hi Ramsa na hāngsanga. Langmeida khawui khamayā mazangla rāzangkha mi chili kachāng akha phatopli narhai kashapwui pangshap Village Authority li mihaida lei kajila Advocate china hāngchitheiya. Hi mashichin thurakha ithumwui identity custom shimān kahaina. Chieina shared sovereignty khamatui khalatta maleimana kaji hi theishingkhui phalungra kaji hāngsangda khawui identity hithāda khangak hi leichingranu da Advocate Daniel Ramsa na phongshoka. Senapati li Go to Hills 2.0 hi masāpaimara da District Frontal Organizations na phongshokmihaira. ADC Bill 2021 table sāmi khavai Special Assembly Session kaphungnaobingna poda khalei chi masāmiranglakha eina tangda boycott sāvāshimra da hānga. Naga People's Organization, Senapati District Women's Association, Senapati District Students Association zangda Joint Consultative Meeting sālaga Go to Hills 2.0 hi Senapati District li masāpaimara da tākahaina. Laa khavak CM na Go to Hills 2.0 rani kaphung district bingli sāvā khavai tarik shokmihaira. Go to Hills 2.0 hi November ngaphei tarik 2 eina haophokda December khayon tarik 18 eina tangda sāvākida leida lei. Imphal West eina Kamjong vak November ngaphei tarik 22 eina 24 alungli sāra. Jantel eina Ukhrul vak December khayon tarik 13 eina 15 wui alungli sāra da atam rethaira. NSCN GPRN wui Tatar Kuiramva Mary Raye okathui eina kānthui kahaiwui maringkaphā NSCN GPRN na phongshok haira. Mawon sākahaiva Mary Raye hi Wung Tangkhul Region wui kachaopung khawui mina kala ana 1987 kumwui eina Naga yurwui vang otram ngathāphok kahaina chiya. Raye hi kazālaga achahon tarik 26 thang thikahaina chiya. Mary na yurwui vang sāmikahai Nagawui thotchanli zangda phaningungchingra kaji hāngda NSCN GPRN na Mary wui shimkhurli condolence phongshokmihaira. Mawon sākahaiva Mary Rayewui shimkhurli National Socialist Women's Organization of Nagalim kala NSCN GPRN wui yaruiwo Q Tukunala condolence phongshokmihaira. Kamjong District li license sākahai naomei singda khalei saikorana athumwui naomei chi police station li thakta rāmisang khavai Kamjong DC na chizami haira. Hāngda khalei hi rākhara state legislative election na maram sāda district li law and order mayon khavai kasāna jiya. COVID-19 mimao zatfuda khalei hitharan zakkashi mashok khavai worshim mashofulu da Zonal Education Officer Churachandpur na hāngluishit haira. Churachandpur wui sorkar kala sorkarna khangachon worshim kala private worshim bing Manipur sorkarna khamayā mamiranglakha eina tangda worshim mashomifulu kaji hi ZEO china chizami haira. Ayang Zinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi khani samphanglui haira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayāwui khani chi zangda thingkha shāchishat hangmatida phangā kashung haira jiya. Arui shang eina COVID care center li ngahā kasā mi tharāli ayā discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing thumrāda mati leida lei da DSO report na chitheimiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Tangkhul Naga Long President ngaphamwui vang nomination paper November ngaphei kachāngwui tarik 17 to 24 eina tangda shomi haira. Aruihon CM na Go to Village kasā hi kaphungwui HAC na sāki kajina da Advocate Daniel Ramsa na hānga. Senapati li Go to Hills 2.0 hi masāpaimara da District Frontal Organizations na phongshok haira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho ngasāseranu.